D acu ara wen-id-iniɣ ass-akini, d acu i f ara d-nawi? Ad d-nawi ladɣa ɣef les crises financières akini n trebbuyaɛ, mačči ḥaca la JSK, Sṭif attan di yir lḥala, di yir lḥala tameqqrant Sṭif, anda asleɣmay yedisidi-d ad iruḥ mbeɛd lmatch akini ara d-ilin gar terbaɛt n Sṭif akked Paradou, di Paradou, u imsebɣiyen, dɣa imyuraren n Sṭif ad yili bɣan ad xedmen une grève, ur tturaren ara, axaṭer ur ttwaxellaṣen ara. Voilà. Lmuckel neɣ aɣbel trebbuyaɛ, tella la JSK, tella Lmuludya n Wehran, tella tagi n Sṭif, uqbel-nsent llant tiyiḍ yesɛan iɣeblan deg idrimen. Acuɣef? Parce que la gestion n trebbuyaɛ akini ur lḥant ara akken ilaq, imḍebbren-nni iɛeddan srewten, xedmen kul yiwen amek i yexdem, srewten, nezmer ad t-id-nini d aserwet i srewten, axaṭer gren tirebbuyaɛ di yir lḥala, ɣef wayakini tura akkagi ad ttɛeggiḍent imḍebbren i yellan tura diɣenni, ula d nutni sɛan une responsabilité deg wayen i d-iḍerrun. Acuɣef? Axaṭer ur uzzilen ara, ur xdimen ara ttawilat i yimyuraren-nsen bac ad ttwaxellaṣen u ad uraren akken tturarent akkit trebbuyaɛ nniḍen. D ṣṣeḥ yella-d nekni ɣur-neɣ di tmurt-nneɣ, yella-d lmizan ur iqeɛɛed ara mliḥ gar trebbuyaɛ. Llant trebbuyaɛ yesɛan les sociétés nationales i ibedden ɣur-sent, l'exemple CRB, l'exemple l'USMA, l'exemple neɣ lemtel, ad qqareɣ-d l'exemple, lemtel n CRB, l'USMA akked lemtel n Lmuludya n Lezzayer, aṭas n yedrimen i sɛant, meɛna ur akkenni, bon, llant tid ixedmen des résultats, akka am CRB tura, tessekcem-d, trebbeḥ, tewwi les championnats, tewwi les titres, meɛna tiyiḍ akka am Lmuludya n Lezzayer mazal ur tessaweḍ ara. La JSK diɣenni tesɛa iɣeblan, teẓram amek d acu i d-yenna di temlilit taneggarut akked tɣamsa, Mass Yazid Yarican, aselway n la JSK, ihḍer-d ɣef les dettes, ihḍer-d ɣef lḥala anda yessaweḍ, yufa-d am wakken yufa-d iman-is weḥd-s. I lweqt ideg nniqal tenna-d l'Assemblée Générale Extraordinaire, anda nefreḥ akkit, tenna-yas imahat ad d-tili tifrat, imahat imḍebbren ad mɛawanen. Taggara kra n wussan mbeɛd yeffeɣ-d d ayen nniḍen, yeffeɣ-d kul yiwen yekkat deg wayeḍ diɣenni, uɣalen ɣer les critiques gar-asen. Ayakini tura, c'est d lɛalama imahat n wayen n diri. Nekni ur nettmenni ara ayen n diri, nefka-d ṛṛay-nneɣ amek i nettwali tilufa. Nenna-yas tura ma yella la SSPA, akka am Sṭif, akka am la JSK, ama d tayeḍ nniḍen, ma yella ur ssawḍent ara, ilaq-asent une société nationale. Llan wid i k-yennan nekni ur neḥwaǧ ara la société nationale, meɛna ma tugiḍ ulac la société nationale, efk-d d acu i tzemreḍ ad t-txedmeḍ keččini. Donc, qqaren il faut l'ouverture du capital neɣ l'augmentation du capital. C'est un débat diɣenni, ur iban ara uqerruy-is, akken qqaren. Xaṭer amek ara txedmeḍ l'ouverture du capital, ur teẓriḍ ara même pas le capital amek-it exactement, xaṭer ulac di lkapital-nni, imi ara nxeẓẓer lḥaqiqa, cka tessiweḍ une dette 155 melyar, d acu i d-mazal i lkapital? Ma ur tezmireḍ ara ad txellṣeḍ ṭṭlaba-k, amek ara s-tiniḍ sɛiɣ ras lmal? Lkapital d ras lmal. Ma yella ras lmal ur yezmir ad iqabel les dettes, ṭṭlabat, ça veut dire ulac ras lmal, ifuk ras lmal. Donc, tura, bien sûr, mazal tirebbuyaɛ ttbrikulint, ttṭebbiɛent amek ara qablent les matchs, mais d assis ad tesɛu lḥedd. D ayfi i d-nexdem le titre, nenna-d les crises financières akini, ma yella teɣli Sṭif, ad ɣlint trebbuyaɛ am la JSK akked Lmuludya n Wehran, ula d nutenti ad ɣlint. Ma teqqim, ma yella Sṭif ur tessaweḍ ara ad d-tawi takebbanit, ama privé, ama public, Lmeɛna-s, ula d la JSK ad s-teḍru akkenni, aṭas llan wid i yeqqaren ur nuḥwaǧ ara la société nationale, icebba-yi-d Rebbi, imahat ur fhimen ara tamsalt mliḥ, belli ma tṣaḥ-ik-id la société nationale, ilaq ad tferḥeḍ. Axaṭer ilaq ad k-id-tṣiḥ déjà la société nationale bac ad as-tiniḍ imahat, bac umbeɛd ad tewteḍ ad as-tiniḍ acu ɣef dihin da. Yernu tezmer ad tili une société nationale pour une période, tezmer umbeɛd ad tejbed iman-is, ad tuɣal une autre SSPA. L'évolution, tettwalim amek tirebbuyaɛ di tmura n berra, les clubs professionnels di tmura n Legliz neɣ anda, ad d-iruḥ yiwen d arusi, ad d-iruḥ yiwen d n Qatar, ad yaɣ tarbaɛt, wa ad ibedd ɣur-s, wa ad tt-ifinansi, wa ad yerbeḥ idrimen. Parce que aṭas n wid yeqqaren les actionnaires ur d-ttaken ara idrimen. Les actionnaires, asmi fkan idrimen, fkan-ten ar le capital, ssulin-d un capital, umbeɛd nutni ttrajun ad rebḥen, mačči mkul aseggas ad k-id-irennu idrimen. Netta ma yella un actionnaire ma iwala ur trebbeḥ ara terbaɛt, ur yesɛi ara lfayda deg-s. Donc, ad k-yini ad d-rnuɣ idrimen. Amek ara d-yernu idrimen ma yella ur trebbeḥ ara terbaɛt? Donc, d waki i d aɣbel n trebbuyaɛ-akini. D acu kan, bɣiɣ ass-akini, nniɣ-as ad d-iniɣ, ad d-awiɣ kra n wawal-akini, imi nwala tarbaɛt n Sṭif, vraiment, tetteddu ɣer yiwen ukeddar i tezmer ad teɣli deg-s deg wussan i d-iteddun, ma yella ur d-telli ara une réaction au niveau national bac ad tt-ṣṣubin, tezmer Sṭif vraiment ad teɣli, ad tečč tiyita tameqqrant. U ma yella tinna d lɛalama i trebbuyaɛ nniḍen, akken Muludya n Wehran akked la JSK yesɛan iɣeblan deg yidrimen, ula d nutenti zemren ad, ma yeḍra-yas kra i Sṭif, yezmer ad sent-yeḍru ula d nutenti. Cfut-as, nniɣ-awen-t-id. Tura, d acu ara d-nini ass-akini, ulac, yeɛni, kra n yisallen exceptionnels i nezmer ad t-id-nawi. Tella kan tarbaɛt n la JSK, atan tettkemmil tettuqam, tettheggi i temlilit i d-iteddun nettat akked Lmuludya n Lezzayer, ara d-yilin ass Lḥedd 6 novembre ɣef 3 n tmeddit deg unnar n Ddar Lbayḍa. Donc, la commission de l'arbitrage, la FAF, teddizinyi-d Twabti d amfarag neɣ l'arbitre principal n temlilit-akini, wa t-id-iɛiwen Belmari, Belluṭ akked Bekwas. Bekusa, mačči Bekwasa, Bekusa. Axaṭer yella Bekwasa, c'est un arbitre, tessnem-t akkit, yexdem kra n les matchs n la JSK. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef timlilit-akini, wwiɣ-awen-id abrid iɛeddan, d acu, ar wanda ssawḍent akkit, am la JSK, am Lmuludya n Lezzayer. Ad nɛiwed, ad d-nawi d acu le parcours i xedment. Ad nebdu s la JSK. La JSK attan deg umkan wis 15, s xemsa tneqqiḍin i tesɛa di le classement. Terbeḥ yiwet temlilit, texṣer rebɛa temliliyin, texdem sin les matchs nuls, u tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, contre Paradou akked iɣenni d Lmuludya n Wehran. Les résultats i texdem ar tura, texṣer zdat n Cclef, yiwen yiswi ɣer ulac, yiwet temlilit i d-yellan i Relizane. Texṣer zdat n CS Constantine, daki deg unnar umenzu n novembre, yiwen yiswi ɣer ulac. Texṣer zdat l'USMA, yiwen yiswi ɣer ulac, di Ddar Lbayḍa i yurarent, normalement. Texdem match en retard melmi kan, nettat akked Xancla, ulac ar ulac. Terza Lbeyyeḍ, tewwi-d match nul, ulac ar ulac. Terbeḥ-d yiwet n temlilit zdat n Celɣum Lɛid, sin yiswiyen ɣer ulac. u texṣer yiwet temlilit dakini zdat n Sṭif, 3 yiswiyen ɣer 2. I lweqt ideg tesɛa snat temliliyin yettwawexxren zdat n Paradou akked Lmuludya Wehran. Paradou daki deg unnar umenzu n novembre, Lmuludya Wehran dihina di Wehran. Donc, voilà le parcours i texdem la JSK, le parcours-ines diri-t, diri-t par rapport ɣer Lmuludya n Lezzayer. Lmuludya n Lezzayer texdem un parcours meilleur. Ad t-id-nawi. Lmuludya n Lezzayer tesɛa, attan deg umkan wis 8, tesɛa 11 tneqqiḍin, terbeḥ tlata temliliyin, texṣer snat temliliyin, texdem sin les matchs nuls, u tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. D acu d timliliyin-a yeɛren? Axaṭer zdat l'USMA akked CRB. Sin ɣer-s, timliliyin i turar, texṣer zdat la JS Ṣawra di Beccar 2 yiswiyen ɣer 0, texdem match nul 0-0 nettat akked Biskra di Lezzayer. Umbeɛd terza ɣer Larebɛa, tewwi-d match nul 0-0, terbeḥ zdat Magra 2 yiswiyen ɣer 1. Timlilit-ines akked CRB tettwawexxer. Umbeɛd Lmuludya n Lezzayer terza-d ɣur Cclef, terbeḥ-itt 2 yiswiyen ɣer 1. Terza ɣer Qsenṭina anda d-terbeḥ timlilit 2 yiswiyen ɣer 0. Umbeɛd ur turar ara timlilit-ines zdat l'USMA, match reporté, u texṣer-d zdat n Xancla 2 yiswiyen ɣer 0. Voilà donc le parcours n Lmuludya n Lezzayer, xir n win n la JSK, yettbin di le classement, yettbin-d deg wayen nniḍen, bien sûr, akka tettwalim. Donc, voilà d acu i nebɣa ad as-id-nawi ɣef temlilit i d-itteddun, tettagi la JSK, bien sûr, bac ad tuqem, bac ad terbeḥ, imahat timlilit-agi, ma tessaweḍ terbeḥ-d, neɣ tewwi-d au moins match nul, d ayen lɛali. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel isallen i d-ḥawceɣ i wass-akini. Tanemmirt. Neɣra-d ass-akini deg uɣmis n compétition yiwen l'article i d-yewwin ɣef temlilit-akini gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, ara d-yilin akka wen-nniɣ ass n lḥedd 6 novembre, anda aneɣmas-nni yura-d, yenna-d belli asleɣmay n Lmuludya n Lezzayer yenna-yas timlilit-akini ad teḥsem, ad ḥesmen tamsalt, yeɛni wara irebḥen neɣ wara ixesren, s les balles arrêtées, les balles arrêtées, u d ṣṣeḥ, la JSK surtout tesɛa un faible les balles arrêtées, tiswiɛin dinna i txeṣṣer. Imi ara xedmen les coups francs rrif les 18 mètres, umbeɛd les balles arrêtées, dinna i d-ttawin iswiyen i s txeṣṣer la JSK, donc ilaq ad ḥarben mliḥ. Donc l'entraîneur Fawzi Benzarti, d atunsi, ɣef uqerruy la barre technique n Lmuludya n Lezzayer, yenna-yas, nekkni neẓra belli di les balles arrêtées imahat ara tefru temsalt n le match akini gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. Lmuludya n Lezzayer yesɛan yiwen umyurar umenṭag, un attaquant Marzuki i yuɛren s waṭas, i yuɛren s waṭas. U diɣenni i la défense sɛan Ben Ɛebdi, Ɛaziz Ben Ɛebdi iɛeddan di la JSK, atan yetturar tura ɣer Lmuludya n Lezzayer. Donc, voilà, ma d di tama-s la JSK ad truḥ ar temlilit akini, txuṣṣ cwiya deg yimyuraren, Suyad blessé, Buḥkak diɣen yeffeɣ-d ass-akini belli yeblisi, Buɛaliya ayen azal kan yebda yettuɣal-d, Nezla acḥal ayagi tura ad iɣib acḥal. Donc, Crayṭiya qqaren imahat ad d-yuɣal, meɛna, voilà, la situation n la JSK, zzher-is iwet-itt s yimyuraren yeblisin, plus wiyiḍ mazal ur sɛan ara la forme. Atan yuɣal-d Ben Yusef, imahat ad yexdem kra, ur neẓri ara, pour le moment, yekka-d kan di lmatch-nni amical, anda i d-yewwi iswi. Donc, Ben Yusef diɣen yezmer imahat ad d-yawi, ad yernu un plus i terbaɛt n la JSK. Voilà d acu ara d-nawi ɣef temlilit-akini. Donc, akka wen-nniɣ, l'arbitre Twabti Abdelmoumen, ur nessin ara kra n wayen n diri fell-as. Neḍmeɛ ad tɛeddi temlilit akken ilaq. Timlilit ad d-tili ɣef 3 n tmeddit di Ddar Lbayḍa, ass n lḥedd 6 novembre. Yezmer lḥal ad d-tɛeddi i tiliẓri, i tilivizyu. De toute façon, xas ur d-tɛeddi ara i tiliẓri, tura akken teẓram, les directs-nni i d-xeddment trebbuyaɛ, tugi-t la Ligue de football professionnel, tenna-yas c'est interdit ad txeddmem les directs, akken mi d ak-id-txeddem la JSK, xas yeɛni la qualité technique d lɛali-s, yeɛni xedmen, qedcen leqdic lɛali, meɛna ad yili l'ENTV tugi ayakini, axaṭer tuɣ les droits de transmission, d nettat kan i yesɛan lḥeqq bac ad teddifuzi les matchs. D acu, yezmer lḥal, akka akken qqaren les supporters, yezmer yiwen ad yeqqim i les tribunes, yezmer ad d-yexdem en direct, embusqué, akken qqaren akken i page Facebook, anda, d acu, akken qqaren, am akken d tukerḍa, xas yeɛni le droit à l'information yesɛan takit yimdanen, yernu tura les nouvelles techniques de communication akken ur tezmireḍ ara ad tɣelqeḍ tiwwura akkit ɣef wayen d-iḍerrun. Donc, yezmer lḥal, llan wid ara d-ixedmen en direct quand même, de façon informelle. D acu, i la page la JSK, ur umineɣ ara ad tɛeddin ɣef la décision-agi, ḥaca ma yella hedren d yimḍebbren n la Ligue akked l'ENTV bac akkenni ad frun tamsalt-akini. Ticki ulac tiliẓri, ilaq ad ǧǧen tirebbuyaɛ ad xedment les directs, axaṭer ulac la télévision. Donc, pourquoi empêcher les services de communication n trebbuyaɛ bac ad fkent l'image n le club-nsent di Facebook. Voilà, tetteddu-d la Coupe d'Algérie, dɣa ad d-smektiɣ kan, azekka ad d-tili temlilit n l'Olympique n Leqṣer akked l'Olympique n Buqbu, ara d-yilin deg unnar n l'unité maghrébine n Bgayet. Tzemrem ad truḥem ad tḥeḍrem timlilit-akini, la Coupe d'Algérie. C'est l'avant-dernier tour régional. Azekka, slazekka, ara d-ilin temliliyin un peu partout. D acu nniḍen i nezmer ad t-id-nini kan, voilà, globalement, d aya kan i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit-akini, ɣef la Coupe d'Algérie. La Super Coupe, mazal ur d-yeffiɣ ara kra. Ulac, icebba-d Rebbi dayen, ur d-tili ara la Super Coupe gar CRB akked la JSK. Imi niqal nwa neḍmeɛ deg wass amenzu n novembre ara d-tili temlilit-akini, taggara ur d-yelli walu ɣef waya. Ad nuɣal imahat ɣef, yetteddu-d le tirage au sort, la Ligue des champions africains, ara d-yilin ass n 16 novembre, dinna ara d-tbin la JSK, anta i d tirebbuyaɛ i d wara turar, aynat, les groupes, la phase des groupes, neɣ les poules, akken s-qqaren. Donc, ad d-yeffeɣ ass n ass n 16 novembre akkenni. Acu ɣef ass n 16 novembre? Alamma llant-d tuɣalin, temliliyin n la CAF, n l'USMA, gar-asent l'USMA akked Cape Town City, donc, llant tid ara d-yekkin, bien sûr, di le tirage au sort akkenni, xas urarent i la CAF, ad uɣalent ɣer la Ligue des Champions, ad d-ilint kra n trebbuyaɛ, mačči akkit, donc, voilà. L'USMA ad turar nettat le match retour-ines deg Cape Town City ass n 9 novembre, deg unnar n 8 mayu 1945 di Sṭif, c'est le match retour. Le match aller texdem akken teẓram ulac ɣer ulac. Voilà, d acu ara d-nini ɣef waya, bien sûr, umbeɛd tella, il y a un match amical, terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer, ad uraren ass n 19 novembre akkenni di la Suède. D acu nniḍen, d acu nniḍen, d aya kan i d-ḥawceɣ ass-akini, tettagi, bien sûr, diɣenni, terbaɛt taɣelnawt prime neɣ les locaux ad txedem un stage, donc le stage akkenni, ifi, bien sûr, bac ad turar le championnat d'Afrique des Nations, neɣ win mi qqaren CHAN, CHAN 2022 neɣ 2023. Voilà. D aya kan i d-ḥawceɣ ass-akini, ulac, il y a pas grand chose, yeɛni, ara d-neḥku. Balak kan ad d-uɣaleɣ akken win i d-nniɣ iḍelli, nniɣ-awen ad d-nsawi i tikkelt ar tayeḍ kra akkagi, kra les proverbes neɣ inzan, voilà. Ḥsen Merric, ameddakel-nneɣ, yewwet-it s llima, am netta, am Yidir Bellali, ḥemmleɣ-ten, d leɛbad lɛali, bien sûr, d imedyazen, d imyuraren, ttarun, ttarun, voilà. Ḥsen Merric i d-yessufɣen taktubt akini, taqbaylit s yinzan. Azal n 7000 yinzan i d-yezmeɛ Ḥsen Merric, azal n 7000 yinzan i d-yessufeɣ zi tektubt akini, yesɛan acḥal tewriqin, 238 tewriqin, akka i d-tettwalim dakini, Ḥsen Merric, 238 tewriqin, gar les proverbes i d-xeyyreɣ i wass-akini, anda s-yenna: ṣṣbeḥ nettgalla, tameddit nḥennet. Ṣṣbeḥ nettgalla, ad nexdem akka, ad nefɛel akka, ad nuqem akka. Tameddit nḥennet, ur nessaweḍ ara, kan ngul akken ur nessaweḍ ara, ur nessaweḍ ara ad t-nexdem. Yewwi-d yiwet lḥaǧa diɣenni teɛǧeb-iyi s waṭas, d lɛali ad tt-tissinem. Yenna-d: tlata temsal yessenzafen bnadem. Ad yenzef bnadem, c'est-à-dire ad yeṣreɛ, llant tlata temsal ssenzafent bnadem. Yenna-d: win yekkaten deg win i t-yifen, win yekkaten deg win i t-yifen, win ara yebdun tazzla di tsawent, neɣ ad yili iḍul usawen, ad yebdu tazzla i tsawent, ur ttazzal ara i tsawent, ruḥ s leɛqel, axaṭer tasawent yuɛer ad tazzleḍ deg-s. Yenna-d diɣenni: win yemlen lbaḍna i win ara tt-yessufɣen. Leḥwayeǧ akini ssenzafent bnadem. Meyyzut, meyyzut, lɛali ad tent-tissinem. Yewwi-d yiwen diɣen yesseḍsa cwiya, diɣen yesɛa azal-is, yenna-d: ṭṭaɛa n temɣart d taẓallit. Ṭṭaɛa n temɣart d taẓallit. I taggara, dernier proverbe i d-xeyyreɣ, yura-d, yenna-d: tenna-yas tyaziḍt: A win ur njerreb tasa, a win ur njerreb tasa, ad ines anda tensa. A win ur njerreb tasa, ad ines anda tensa. Tesɛa lmeɛna diɣenni meqqren, ad s-iniɣ i Ḥsen Merric, tanemmirt-ik. Fi kra n wussan ad nexdem peut-être un entretien yid-s. Nesɛedda-t-id déjà, nehder yid-s akkagi di la chaîne-nneɣ. Ad nuɣal ad d-nawi awal yid-s, Ḥsen Merric, taqbaylit s yinzan. Voilà. Voilà d acu i d-ḥawceɣ.